Èpèlè è bâkto sè teppa', èpèlè sèra sè nyambi, èpèlè sèra sè narèma. Èpèlè Malaikat Jibril, èpèlè bulân Ramadan, èpèlè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Èngghi, هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Mènangka petunjuk dâ' ka manossa. Dhâddhi nèka bânnè onto' orèng Islam malolo, manossa kabbhi. Berapa banyak orèng Kristen, orèng kafir, neliti Qur'an, nemmo hidayat dâri Qur'an, maso' Islam. Dhâddhi هدى للناس. Bânnè onto' orèng Islam malolo. Bânta' petunjuk. Sakèng orèng kafir, Yahudi, Kristen, èngghi, adil dâ' kaulâ bi' sampèyan. Dhâ-padhân, ayo bukka' tentang agama masing-masing, pas debatin. Kalabân secara jujur, yaktèna nemmo petunjuk-petunjuk dâlem Al-Qur'an. Di dâlem Al-Qur'an, oksigen, sampè' luar angkasa, sampè' ilmu-ilmu baru samangkèn, Qur'an. Terros ajhâlân, èngghi, sesuai kalabân kebutuhan zaman. Ilmu awal, ilmu akhir, ilmu sè bhâkal dâteng, ilmu dhunnya, ilmu akhèrat, bâdâ neng Qur'an. Dhâddhi, samangkèn kaulâ bi' sampèyan maos sèttong kètab sè èkarang sareng sèttong ulama Mekka sè masyhur bân dhâddhi ghuruna pan-bârâmpan para masyayikh è dâlem zamanna. Ghi' ka'dinto Fadilat Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat rahimahullahu ta'ala. Bân dân kaulâ èngghi ajhârâ' duwâ' dâ' ka beliau, sadhâjâ para ghuru dân kaulâ è Mekka, aghuru dâ' ka Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat rahmatullah alaih. Èriwayataghi Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat termasuk dari cul-muncul ulama Mekka. Sakèrana sadhâjâ para ulama è zaman ka'dinto ghâdhuwân sambhungan aghuru dâ' ka beliau. Bân dân kaulâ mèreng dhibi' dâri Fadilat Sayyid Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki rahimahullah ta'ala, Sayyid Muhammad. Èngghi. Èdhâbuwâghi bahwa Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat termasuk sèttong ulama sè istiqomah bân berpenampilan sederhana. Bahkan bi' ulama bânnya' èdhâbuwâghi, èngghi, mon terro taowa carètana sahabat sè bisa èpangghi neng zaman modern, acabis dâ' Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat. Orèng san maso' dâ' ka dâlem, arassa, èngghi, san maso' dâ' ka dâlem, arassa padâ bi' zaman lambâ'. Ta-carètana neng dâlem kètab para sahabat, koding para sahabat, tèngkana para sahabat, akhlakka para sahabat, èngghi, tercermin è dâlem kehidupan Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat. Dhâddhi sederhana, èngghi, orèng sederhana, bahkan è dâlem zaman modern sè akadhi mangkèn ka'dinto bisa aghâmbhârrâghi koding para sahabat lambâ'. Dhâddhi sederhana dâlem. Bân èriwayataghi Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat, dhâbuna Syekh Muhammad Ismail Manzil, manabi atawaf ka'dinto tèngkang nè'-kènè' atawaf è Mekka. Manabi atawaf è Ka'bah tèngkang nè'-kènè'. Èngghi, karna nabâng dâ' kabânnya'an ghânjhârân. Na, èngghi, dâlem pan-bârâmpan hadis èterrangaghi, setiap orèng sè atawaf bân tèngkang, èangka' dârâjhâddhâ, èberri'in ibadah, bân èkosok dhusa. Bân para ulama, èngghi, para masyayikh Mekka, para ulama Mekka bânnya' sè adhâbuwâghi, saampon Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat nèka marè atawaf tanpa ghântheng bân tanpa haibana. Mon terro onèng ghântheng Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat, sendhemin sampè' masyhur è antarana para santrè Mekka. Sendhemin teppa'na marè atawaf. Marè atawaf, èngghi. Marè alèng-lèng Ka'bah, ka'dinto tanpa haibah bân tanpa nur bân cahayana sè paddhâng, lebbi paddhâng ètèmbhâng bâkto-bâkto sè laèn. Mandhâr lebbi sampèyan ollè barokana Syekh Hasan Muhammad Al-Masyat, jhughân para ulama Mekka secara umum. Amin, ya rabbal alamin. Bân ka'dinto beliau andi' sèttong kètab sè la-kala khusus fokus dâlem nerrangaghi tentang tugas-tugas bân dalil-dalil bân keistimewaan-keistimewaan sè hubungan kalabân bulân Ramadan. Èberri' judul Is'afu Ahlil Iman bi Wadhaifi Syahri Ramadan. Pertolongan dâ' ahli iman kalabân nerrangaghi tugas-tugas sè parjhughâ èlakonè è dâlem bulân Ramadan. Èngghi. Beliau andi' kètab. Èngghi. Duwâ', èngghi. Nerrangaghi tentang haji polè. Is'afu Ahlil Islam bi Wadhaifil, èngghi, Hajji Baitillahil Haram, au kama, loppaèn. Èngghi, judul sèttongnga Is'afu Ahlil Islam. Èngghi, kalabân nerrangaghi tugas-tugasnya ibadah haji. Dhâddhi, sè samangkèn sè ètegghu' kaulâ bi' sampèyan dhâlem nerrangaghi keutamaan bulan Ramadan bân keistimewaan bulan Ramadan. Ponapa informasi sè bisa èpakompol dhâri hadis-hadis Kanjeng Nabi bân pendapat para ulama. Oke. Nèka sè è attas hadis. Oke. Hadis-hadis malolo. Namong sè è bâbâ, sè è dhâlem nèka sarana. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan langsung napa hasyiana. Oke. Insyaallah kaulâ bi' sampèyan maos ghâllu hadis sè è attas. Oke. Sampè' dâ' ka'imma, sampè' dâ' pamberempan tempat, baru mangkèn maos sè è bâbâ. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Nahmadullah ta'ala wa nasta'inu wa nasta'idzu bihi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Mojhi dhân kaulâ dâ' ka Allah Ta'ala bân nyo'on partolongan. Dhân kaulâ dâ' ka Allah bân nyo'on perlindungan. Dhân kaulâ bihi kalabân Allah min syururi anfusina, dhâri kajhubâ'ân abâ' dhân kaulâ, wa sayyiati a'malina, bân kajhubâ'ân amal-amal dhân kaulâ. May yahdihillahu fala mudhillalah. Pasèra orèng sè aparèng petunjuk dâ' ka orèng pasèra Allah, maka tadâ' sè masasar lahu dâ' ka orèng. Wa may yudlil fala hadiyalah. Pasèra orèng sè masasar pasèra Allah, maka tadâ' sè aparèng petunjuk lahu dâ' ka Allah, lahu dâ' ka orèng. Oke, wa nashkuru wa syukru min ni'amihil jazilati an ja'ala syahra Ramadhana sayyidasy syuhur. Bân asokkor dhân kaulâ dâ' ka Allah, hal dhinèng sokkor panèka dhâri pan-bârâmpan nè'mat Allah al-jazilati sè agung. Sokkor an ja'ala syahra Ramadhana sayyidasy syuhur. Arep adhâddhiyâghi pasèra Allah dâ' bulân Ramadhan sayyidasy syuhur, dâ' kapamimpinna èngghi bulân. Dhâddhi kènto èkoca' husnul matla'. Èngghi. Setiap orèng atabâ ulama sè ngarang kètab nyinggung dâ' ponapa èssèna kètab neng dâlem awal khotbana, neng dâlem awal muqaddimana. Èlem prakata pertama lampon èsinggung bahwa kènto termasuk sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan andi' ibadah sè aropa'aghi napa sè istimewa'aghi sareng Allah bân èdhâddhiyâghi neng bulân Ramadhan. Èngghi, nèka èkoca' husnul matla', èngghi, bhâghussa pembukaan kalabân sakèrana dhâri khotbah pidato pertamana orèng sè ngarang kètab atabâ sè apidato, la èpangghi pembahasan sè bhâkal èbahas è dâlem tengnga'na kètab nèka. Èngghi, an ja'ala syahra Ramadhana sayyidasy syuhur. Èngghi. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin sahibil maqamil mahmud wal liwa'il mansyur. Bân maos salawat dhân kaulâ kabbhi, bân maos salam dhân kaulâ kabbhi attas Ghustè dhân kaulâ kabbhi, Kanjeng Nabi Muhammad sahibil maqamil mahmud, sè andi' pangkat sè èalem. Èngghi, pangkat sè èalem paghi' neng arè kiamat. È bâkto Kanjeng Nabi èalem bi' sadhâjâna manossa, karna bisa motossaghi kaabidhân bân karuwedhân padang mahsyar, ausul dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal liwa'il mansyur, bân bendera sè napa, al-mansyur sè èbukka', maksudnya sè èpalebar. Karna Kanjeng Nabi andi' liwa', èngghi bendera rajâ, èngghi bendera paghi' bânnya' neng kiamat, bâdâ bendera rajâ, bâdâ bendera kènè'. Bendera palèng rajâ kènto Kanjeng Nabi. È bâbâna bâdâ kelompok-kelompok pemimpin-pemimpin sè lakar ghellâ' negghu' bendera-bendera kènè', Nabi Adam, Nabi Musa, bân samacem. Sholatan wa salaman daimaini ila yaumil ba'tsi wan nusyur, kalabân salawat bân salam èngghi sè langgeng kaduwâna sampè' dâ' ka arè kabangkètan wan nusyur bân gumellar, bân panyebbhârân. Èngghi, kabangkètan dâri matè bân nyebbhâr dâ' ka mahsyar paghi'. Amma ba'du, fa inna asdaqal haditsi kitabullah. Anapon samarèna, maka saongghuna palèng jujurra dhâbu panèka kètab Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an. Wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bân saongghuna, èngghi, palèng bhâghussa patonjhu' panèka patonjhu'na Kanjeng Nabi dhân kaulâ kabbhi, Ghustè dhân kaulâ kabbhi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, ponapa saos, èngghi, rembhâghân manabi bâdâ bhidhâ pendapat, maka palèng bhâghus pendapat Kanjeng Nabi. Èngghi, èlem parkara dhunnya, èlem parkara akhèrat, parkara aghâma, bân samacem. Wa syarrul umuri muhdatsatuha, bân palèng jhubâ'ân parkara panèka pan-bârâmpan model bâruna parkara. Napa sè èkoca' muhdatsat? Èngghi, parkara sè tadâ' è zaman Kanjeng Nabi, bân lo' èakonè bi' aghâma. Kalakowan kènè', bhânta, kalakowan rajâ, kalakowan napa bhâi sè tadâ' è zaman Kanjeng Nabi, bân lo' èdukung bi' aghâma. Nèka model baru. Napa model baru? Aliran sesat. Sadhâjâ, èngghi. Nèka sè èkoca' aliran sesat lo' kodhu dâlem bab akidah. Ponapa bhâi sè menentang dâ' ka ponapa sè dâteng dâri Kanjeng Nabbhi, makè la kèyaè, makè la pesantren sè ngalakonè. Mon bentoran kalabân ponapa sè ampon, napa, èbhâkta sareng Kanjeng Nabbhi nèka èkoca' bid'ah. Model baru. Dhâddhi model baru bân bid'ah atabâ aliran sesat nèka lo' kodhu lembab akidah. Aliran sesat èngghi, mon lembab akidah makalowar dâri agama Islam. Mon bânnè bab akidah, èngghi melenceng dâri petunjuk Kanjeng Nabbhi. Meskipun lo' sampè' makalowar dâri agama Islam, lo' setuju dâ' ka ibadah, lo' setuju dâ' kabhâghusân, lo' setuju bhârâng bhâghus èdihina atabâ nèka bânnya' samangkèn. Padahal bhârâng bhendher neng ajunanna Pangèran. Tapè karna lo' sesuai kalabân kamodernan, èco-koco. Nèka muhdasat nyamana, padâ. Nèka bhârâng-bhârâng sè kalèro sè nyata'aghi, sè abentoran sareng agama Islam. Kalabân okoran masing-masing, mon lakar ghellâ' lembab akidah sampè' makalowar agama Islam, aliran sesat. Sadhâjâ aliran sesat. Sadhâjâ pamangghi, pendapat sè rajâna dâ' ka ponapa sè ampon èbhâkta Kanjeng Nabbhi, kènè' bân rajâna nèka muhdasat. Wa kullu muhdasatin bid'ah. Dhâddhi sadhâjâna bhârâng sè anyar panèka bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah. Bân sadhâjâna model anyar panèka kasasaran. Dhâddhi sadhâjâna bhârâng sè lakar ghellâ', sènga' kaulâ abhânta sè anolajânin, yâ. Mon lo' anolajânin enten. Bhârâng tadâ' è zaman Kanjeng Nabbhi, tapè lo' anolajânin dâ' ka agama Islam. Pon berri' conto samangkèn tahlil, Kanjeng Nabbhi lo' atahlil. Molod, Kanjeng Nabbhi lo' amolod. Tapè èssèna tahlil bân molod lo' abentoran bi' agama. Bâdâ maca Qur'an, bâdâ maca salawat, bâdâ sedekah, bâdâ silaturrahim. Maka nèka lo' maso' dâ' ka ka'dinto. Mungkin nèka hadis umum. Sadhâjâna bhârâng sè tadâ' è zaman Kanjeng Nabbhi bid'ah ghâllu. Sadhâjâna bid'ah, maka ghellâ' kasasaran aliran sesat. Nah, mungkin to' bâdâ hadis laèn sè nerrangaghi, sèra sè ngarang kalakowan bhâghus, maka orèng ka'dinto ollè ghânjhârân, bân ollè ghânjhârân orèng sè noro'. Sèra orèng sè ngarang kalakowan jhubâ', maka orèng ka'dinto ollè dhusana, bân dhusana orèng sè noro'. Maka nèka bisa èpaduwâghin hadis duwâ' ka'dinto. Nèka lo' nèng kowaèn kabbhi sadhâjâna bhârâng sè adâ' zaman Kanjeng Nabbhi pas mostè jurusan aliran sesat, bhunten. Dhâddhi ka'dinto kodhu sarèng bâdâ hadis laèn. Bânnè coma, kèng coma onèng hadis ka'dinto pas terros. Èngghi. Èghibâ man-kamman. Èngghi. Seolah-olah sadhâjâna bhârâng sè adâ' è zaman Kanjeng Nabbhi nèka sasar bân ajurusan ka naraka kabbhi. Bhunten. Èngghi. هذا وقد وقع في خلد أن أجمع أحاديث من دواوين السنة المحمدية فيما يتعلق بشأن رمضان. Èngghi. Onèng sampèyan dâ' panèka. Bân ongghu-ongghu tèbâ è dâlem karettek dân kaulâ. Èngghi. Ponapa arep ngompol-kompol dân kaulâ dâ' pan-bârâmpan hadis, dâ' pan-bârâmpan tolèsan-tolèsan as-sunnah, èngghi, sunnat sè bhângsa Muhammad. Èkoca' sunnah ka'dinto bânnè sunnat, bânnè sunnat sè lalabâna wajib kè sabânnè. As-sunnah ka'dinto ma'na lampa. Dâri pan-bârâmpan, èngghi, buku-bukuna lampa sè bhângsa Muhammad. Èngghi, kalakowan bân lalampana Kanjeng Nabbhi Muhammad, فيما يتعلق بشأن رمضان. È dâlem bhârâng sè ahubungan ponapa bhârâng kalabân tèngkana bulân Ramadan. Dhâddhi dhâbuna kèyaè ka'dinto Syekh Muhammad, èngghi, Hasan Muhammad Al-Masyad, èngghi, kaulâ andi' ide kaangghuy makompol pan-bârâmpan hadis sè ahubungan kalabân katerrangan bulân Ramadan. مما يحث على القيام بوظائفه, dâri bhârâng sè makenceng ponapa bhârâng attas jâgâ, attas ngalaksana'aghin بوظائفه kalabân tugas-tugasna bulân Ramadan. Kaulâ makompol pan-bârâmpan hadis sè bisa dhâddhi pakenceng, masemangat dâ' orèng untuk ngalakonè tugas-tugas sè lakar èsabâ' sebagai keistimewaan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem bulân Ramadan. ويحتاج إليه كل إنسان, bân hajat ilahi dâ' ka bhârâng ponapa pasèra sadhâjâna manossa. فانتخبت من كتب السنة الشهيرة ما ترى. Maka mèlè dân kaulâ dâri pan-bârâmpan kètab sunnat sè masyhur, dâ' ka bhârâng sè ampon nèngalè sampèyan. Nèka kètab nèka sè tèngalè. Nèka la pèlèyan dâri dân kaulâ dâri pan-bârâmpan kètab-kètab hadis sè masyhur, sè ahubungan kalabân bulân Ramadan. Èngghi, وعلقت عليه بحسب ما دعت إليه الحاجة. Bân علقت, èngghi, na'lek, aghântongaghin dân kaulâ attas sè sebbhut, kalabân sadhâjâna, kalabân sakèrana bhârâng, kalabân saokora bhârâng sè bhuto ilahi dâ' ka bhârâng ponapa hajat. Bân kaulâ aberri' ta'lek. Napa ta'lek? Catatan kaki nèka. Èkoca' hasyiah, qauluhu, qauluhu. Dhâddhi sadhâjâna hadis sè parlo èterrangaghin, èterrangaghin. Lo' èterrangaghin kabbhi enten. Di kètab ulama bâdâ duwâ', bâdâ syarah, bâdâ hasyiah. Bâdâ syarah, bâdâ hasyiah. Syarah ka'dinto nerrangaghin sadhâjâna. Bâdâ kètab kènè'. Safina. Èsarèn bi' sampèyan, èterrangaghi kabbhi per kalèmana. Nèka syarah nyamana. Bâdâ kètab kènto keterangan hasyiah. Napa hasyiah? Catatan pinggir atau koca' catatan kaki. Lo' sakabbhiyânna kalèma èterrangaghi. Namong tèng-pentèng bisaos. Lah, nèka termasuk hasyiah nèka. Di hadis, kalèma hadis sè èpapolong, sè ètolès sareng Syekh Hasan Masyad kènto, lo' èterrangaghi per kalèma enten. Èngghi, lo' èterrangaghi tiap kalèma, namong mon bâdâ kalèma sè pentèng baru èterrangaghi. Nèka sè èkoca'. Èngghi, nèka sè maksod allaqtu, èkoca' ta'liq. Èngghi. Dâlem istilah orèng Arab samangkèn koca' ta'liq. Dâlem istilah modern, è dâlem bahasa Indonesia èkoca' footnote atabâ catatan kaki. Catatan kaki. Dhâddhi, mon bâdâ majallah, bâdâ novel, atau bâdâ karangan kètab, sè bâdâ catatan, napa? Keterangan dâ'-pandâ', èngghi. Lo' sakabbhiyânna èterrangaghi, èngghi, coma dhâr-sakadhâr. Nèka koca' catatan kaki. Nèka catatan kaki nèka. Lo' sakabbhiyânna kalèma hadis èterrangaghi. Namong tèng-pentèng malolo. Bâdâ dâlem istilah ulama kona nèka koca' hasyiah. Èngghi. Mimma yuwaddihu mujmalah, dhâri bhârâng sè nerrangaghi bhârâng dâ' kasimpol hadis. Au yahullu musykilah, atabâ, èngghi, atabâ mokka' dâ' ka muskil hadis. Au yutammimul murad, atau nyampornaaghi dâ' ka tojjhuwân. Wa laisa li fi dzalika illal jam'u wat tartib. Bân tadâ' è ka'dinto kaulâ dâlem kasebbhut kecuali makompol bân ngator. Wa husnul ikhtiyar, bân bhâghus mèlè, ba'dal bahthi wat tanqib, samarèna nyarè, wat tanqib bân abersè'èn. Wallaha ta'ala as'al an yaj'alahu khalisan liwajhihil karim. Bân dâ' ka Allah Ta'ala nyo'on dân kaulâ, arep dhâddhiyâghin pasèra Allah dâ' kètab, khalisan dâ' ka molos, liwajhihil karim, karna dzat Allah Al-Karim sè maha molja. Wa sababan musilan ila jannatil firdaus jannatin na'im. Bân sabâb sè madâpa' dâ' sowarghâ Firdaus, dâ' ka palèng tèngghina sowarghâ. Bân Kanjeng Nabbhi bâdâ neng ka'dinto. Dhâddhi, èkoca' bâdâ sèttong tempat neng Al-Firdaus, èkoca' Al-Wasilah. Sadhâjâna sowarghâ asambhung dâ' ka ka'dinto. Dhâddhi, orèng sè maso' sowarghâ asambhung dâ' ka dâlemma Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng tèngghina kètab, napa, sowarghâ Firdaus. Palèng tèngghina sowarghâ Firdaus. Kanjeng Nabbhi nganjurraghi kaulâ bi' sampèyan, mon nyo'on sowarghâ, pakon nyo'on sowarghâ Firdaus. Amin, Allahumma. Jannatan na'im, sowarghâ kanè'matan. Ma'a walidina, asarta rèng seppo dân kaulâ kabbhi, wa ahbabina, bân orèng-orèng sè lebur dâ' dân kaulâ kabbhi, kakasè-kakasè dân kaulâ kabbhi, wa kulli man lahu ta'alluqun bina, bân sadhâjâna orèng, lahu èkandi' orèng dinèng hubungan bina kalabân dân kaulâ kabbhi. Nèka du'ana rèng wali, para mandhâr èkabulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Syekh Hasan Masyad adu'a kaulâ bi' sampèyan mandhâr maso' sowarghâ, bânnè sowarghâ sè tanggung-tanggung, tapè sowarghâ Firdaus. Semma' dâ' ka Kanjeng Nabbhi, bâ' asareng rèng seppo, asareng orèng sè lebur dâ' kaulâ bi' sampèyan, bân orèng sè ahubungan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Insyaallah, kaulâ bi' sampèyan mangkèn ro' nyapo' Syekh Hasan Muhammad Al-Masyad, andi' sambhungan kalabân barokana para ulama, kalabân ngaddam bân ngabulâ dâ' kètab è sa'at mangkèn, malar mandhâr dhâddhi du'a sè mustajab. Bulân Ramadan ka'dinto, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ja'a fi wujubi shaumi Ramadan. Panèka bhârâng sè dâteng bhârâng è dâlem wajib pasa bulân Ramadan. Nèka keterangan dalil dâlem agama sè nerrangaghi tentang wajib pasa bulân Ramadan dâri Qur'an bân dâri hadis. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, adhâbu Allah tabaraka, halè maha barokah. Maha barokah kok Allah bânnya' kabhâghusân. Lo' toman kakorangan Allah. Aparèng kabhâghusân dâ' ka manossa. Tasè' lo' toman asat, aèng, bân sadhâjâna nè'mat terros tersedia nèka tabarak. Wa ta'ala bân maha tèngghi. Èngghi, tèngghi pangkadhâ bânnè tèngghi kennengnga. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' bhuto dâ' kennengngan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Eh, orèng bânnya' sè mukmin kabbhi, èfardhuwaghi attas dhibi'na kabbhi, attas sampèyan kabbhi ponapa pasa. Akadhi sè èfardhuwaghi attas orèng-orèng dâri sabellunna sampèyan kabbhi. La'allakum tattaqun, sopajâ sampèyan kabbhi panèka takwa. Panèka takwa. Èngghi, takwa sè èmaksod ka'dinto aghâbây pertahanan. Aghâbây pertahanan, malè sampèyan bâdâ lèng-alèng dâri ma'siyat, sehingga mon salamet dâri ma'siyat, salamet bân bâdâ lèng-alèng dâri apoy naraka paghi'. Ayyaman ma'dudat. Èngghi, ayyaman ma'dudati. Èngghi. Ayyaman ma'dudat, ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Pan-bârâmpan arè sè èbitong. Artèna pasa sampèyan dâ' bulân ka'dinto, pan-bârâmpan arè sè bisa èbitong, bânnè sataon. Coma neng sabulân. Faman kana minkum maridan, maka pasèra orèng sè bâdâ orèng, minkum dâri sampèyan kabbhi panèka songkan, aw ala safarin, atau attas parjhâlânan, fa iddatun, Maka dhinèng bitongan dâri pambârâmpan arè sè laèn. Wajib dâ' orèng ghellâ'. Kapasana sampèyan lo' sabulân, lo' napa lo' sataon, coma pambârâmpan arè sè èbitong, bân lo' kodhu, mon bâdâ udzur, sakè', bân parjhâlânan, sampèyan bisa ngètong pasa, nyerrè'è pasa neng bâkto sè laèn, san la ampon bârâs dâri sakè' bân dâpa' dâri parjhâlânan. "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun tha'amu miskin, miskin." Bân atas orèng-orèng sè, èngghi, kellar kabbhi dâ' ka pasa, fidyatun, èngghi, dhinèng fidyah, tebbhusan. Tha'amu miskin, adhâ'ârin orèng mèskèn. Iyâ. "Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lah." Maka pasèra orèng sè aghâbây kasonnatan atabâ kabhâghusân dâ' kabhâghusân, tatawwu' kowa. Fahuwa dhinèng kabhâghusân panèka lebbi bhâghus lahu dâ' ka orèng. "Wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun." Dhinèng arep apasa sampèyan kabbhi panèka lebbi bhâghus lakum ka sampèyan kabbhi, in kuntum ta'lamun, mon bâris sampèyan kabbhi panèka onèng sampèyan kabbhi. Nèka khilaf ulama. Èngghi, tentang ayat ka'dinto. Bâris adhâbuwâghi ka'dinto, khusus orèng sè lo' kellar. Mon lo' kellar pasa, seppo, sakè', bân samacem, tebbhus bân arè. Ta' osa apasa. Bân ulama adhâbuwâghi enten, nèka lambâ' neng awwalla. Awwalla Islam. Di awwal Islam pasa nèka bebas. Kellar lo' kellar ollè majâr. Mon sè sengka apasa, majâr. Semmut, èngghi, 7 on bân arè. Dhâddhi makè la kellar, nèka lambâ' neng awwal Islam. Tapè pas rosak, èobâ hokom sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èwâjibhâghi dâ' orèng sè kellar, bân majâr ka'dinto èpagghun dâ' orèng sè lo' kellar. Èngghi, dâ' orèng sè lo' kellar. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Èngghi, bulan Ramadan, alladzi kèng bulan Ramadan, sè èpatoron fihi dâlem bulan Ramadan ponapa Qur'an. Èngghi. Anèka èpatoron dua kali tingkatan. Sadhâjâna Qur'an èpatoron asal dâri attas. Oke, dâri tempat Lauhul Mahfudz neng attas langngè' kapèng pètto'. Èpatoron sabellum Kanjeng Nabi èotos dâ' langngè' bâ-bâbâ. Dâ' sèttong tempat sè èkoca' Baitul Izzah. Nèka terjadi bulan Ramadan. Èbhâkta bi' Malaikat Jibril bân èmaos Qur'an dâri awal sampè' akhèr neng langngè' sè partama. Baru sampon Kanjeng Nabi omor 40 taon, èpatoron polè kalabân cet-cet. Èngghi. Lo' sekaligus toron. Mon sè dâ' langngè' partama sekaligus, 30 juz. Tapè san dâ' ka bhumè, èngghi, èpatoron kalabân sekadar kebutuhan, kadhâng sasorat, kadhâng saayat, kadhâng dua ayat, kadhâng salèmpèr, salama 23 taon. Ya, patoronan sè duwâ', toron dâ' ka langngè' partama, bân dâri langngè' partama dâ' ka bhumè, terjadi sadhâjâna è bulan Ramadan. Lèbât toron Qur'an, bulan Ramadan palèng moljâna bulan. Lèbât Qur'an, sè nyambi Qur'an èngghi Malaikat Jibril dhâddhi pamimpin malaikat. Lèbât Qur'an, Kanjeng Nabi sè ètoronè Al-Qur'an dhâddhi pamimpin para utusan. Mangkana Qur'an kamoljâ'ân. Kan Qur'an ka'dinto sèfat Allah, dhâbuna Allah. Bânnè ghung-tangghung. Maka èpèlè bâkto sè teppa', èpèlè sèra sè nyambi, èpèlè sèra sè narèma. Èpèlè Malaikat Jibril, èpèlè bulan Ramadan, èpèlè Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi, "Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Mènangka patonjhu' dâ' ka manossa. Dhâddhi nèka bânnè onto' orèng Islam malolo, manossa kabbhi. Bârâmpa bânnya' orèng Kristen, orèng kafir, neliti Qur'an, nemmo hidayat dâri Qur'an, maso' Islam. Dhâddhi hudan linnas. Bânnè onto' orèng Islam malolo. Bân ta' patonjhu', sakèng orèng kafir, Yahudi, Kristen, èngghi, adil dâ' kaulâ bi' sampèyan, dhâ-padhân, ayo bukka' tentang agama masing-masing, pas debatin. Kalabân secara jujur, yaktèna nemmo patonjhu'-patonjhu' dâlem Al-Qur'an. Di dâlem Al-Qur'an, oksigen, sampè' luar angkasa, sampè' ilmu-ilmu baru samangkèn, Qur'an. Terros ajhâlân, èngghi, sesuai kalabân kebutuhan zaman. Ilmu awal, ilmu akhir, ilmu sè bhâkal dâteng, ilmu dhunnya, ilmu akhèrat, bâdâ neng Qur'an. Namong kènto parlo orèng sè ahli dâlem abahas. Abahas Qur'an untuk makalowar èlmona bân makalowar enten-enten Al-Qur'an. Bânnè dhâbuna manossa, bânnè dhâbuna makhluk, dhâbuna Allah. Dhâbuna Allah padâ bi' enten, jhâlèng dâri budi ghântheng, jhâlèng dâri adâ' ghântheng, jhâlèng dâri kanan ghântheng. Qur'an dâ' nèka jhughân padâ bi' enten. Èkala bahasan dâri èlmo napa bhâi? Èlmo alam, èlmo sosial, èlmo matematika, èlmo luar angkasa, èlmo pertanian, èlmo fisika, biologi, sadhâjâna bâdâ neng Qur'an. Bahkan, èngghi, pertama sè mangghi tentang gaya listrik min plus, bânnè orèng kafir, orèng Islam. Èlmo kasèhadhân Ibnu Sina bân samacem. Sadhâjâna ngala' dâri Qur'an, bahkan ngala' dâri bitongan ayat. Bâdâ èlmo kaulâ kèng pon lo' onèng, lo' toman onèng kuliah. Nah, bâdâ èngghi bahwa elektron listrik nèka palèng ghântheng, palèng napa' nom èngghi ketika kakowadhân 37. Ternyata ayat kakowadhân neng listrik neng ayat Al-Hadid neng ayat 37. Sampè' bitongan ayat Qur'an nèka anèh. Èngghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyebbhut pan bârâmpa napa nyebbhut arè è dâlem Qur'an 360. Nyebbhut malem 360. Ternyata padâ bi' bitongnga taon. Nyebbhut sowarghâ bârâmpa kalè. Èngghi, abâli kalabân sebbhutan naraka bârâmpa kalè. Persis. Nyebbhut langngè' bârâmpa kalè dâlem Al-Qur'an, nyebbhut bhumè bârâmpa kalè dâlem Al-Qur'an. Ternyata bitongnga padâ, padâ kabbhi. Bân nèka èpangghi neng akhèr. Èpangghi neng akhèr. Èngghi zaman lambâ', para ulama, para sahabat mungkin lo' mèkkèr dâ' ka bitong Qur'an, ayat Qur'an. Èngghi. Tapè mèkkèr dâ' ka makna bân pangamalan. Tapè zaman samangkèn, ternyata èpangghi rahasia. Sampè' dâ' ayat bâdâ rahasiana. Sèttong majallah sè abahas tentang al-i'jazul adadi fil Qur'an. Kaanèhan-kaanèhan sè bisa èkala' dâri nomer-nomer neng Qur'an. Nomer. Jhâ' sampè' dâ' ka lafal. Ghân ayat, anapa Fatihah mè' ayat sè pètto'? Anapa, ya, Baqarah mè' ayat sanèka? Anapa Qul Hu mè' ayat sanèka? Sampè' ayat bân sesuaiaghin kalabân èlmo modern, ternyata bânnya' sesuai. Ya, hudan linnas. Hidayah untuk sadhâjâna manossa. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, bân keterangan dâri petunjuk wal furqan, bân pamèsa. Pamèsa è antarana bhârâng bhendher bân bhârâng sala. Faman syahida minkumusy syahra falyasumhu. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Èngghi. Maka sèra orèng sè nyaksè'an dâri sampèyan kabbhi dâ' ka bulân, falyasumhu, maka apasa orèng dâ' ka bulân. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yang pasèra orèng sè bâdâ orèng panèka sakè' atau atas perjalanan, fa iddatun min ayyamin ukhar, maka mendingan bitongan. Èngghi wajib dâ' orèng min ayyamin ukhar, pan-bârâmpan arè sè laèn. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ngasokanè pasèra Allah Ta'ala dâ' sampèyan kabbhi dâ' kaghâmpangan. Wa la yuridu bikumul usra, bân ta' ngasokanè Allah bikum dâ' sampèyan kabbhi al-usra dâ' kamalaratan. Wa litukmilul iddata, bân sopajâ nyampornaaghi sampèyan kabbhi dâ' ka bitongan. Èngghi bitongan bulân Ramadan kènto. Èngghi mon lo' samporna, ghi kodhâ'ân. Bâdâ udzur, bâdâ sakè'. Wa litukabbirullaha ala ma hadakum, bân sopajâ atakbir sampèyan kabbhi, ngagungaghi sampèyan kabbhi dâ' ka Allah atas bhârâng sè aparèng hidayat pasèra Allah dâ' sampèyan kabbhi. Wa la'allakum tasykurun, bân sopajâ sampèyan kabbhi panèka asokkor kabbhi. Wa idza sa'alaka ibadi, èngghi, wa idza sa'alaka ibadi. Pon dâri adâ' torè. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala, ma ja'a fi wujubi shaumi Ramadan. Panèka bhârâng sè dâteng bhârâng è dâlem wajibbhâ pasa bulân Ramadan. Sè èkoca' bhârâng kènto dalil. Èngghi dhâbuna Allah, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, è dâlem aghâma sè nerrangaghi tentang kawâjibhân pasa bulân Ramadan. Kana wujubuhu fi Sya'ban min as-sanati tsaniyati min al-hijrah. Bâdâ wajib pasa bulân Ramadan panèka è dâlem bulân Sya'ban, dâri taon kaduwâ' dâri Hijrah. Dâri hijrah. Kanjeng Nabbhi pinda dâri Mekkah Madinah, ollè 2 taon, èwâjibhaghi pasa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè maksod pasa bulân Ramadan. Dhâddhi Sya'ban toron parènta. Pasa bulân Ramadan, Kanjeng Nabbhi sampon ollè 2 taon bâdâ è Madinah, apasa bulân Ramadan partama. Sabellunna bâdâ pasa, namong bânnè bulân Ramadan. Sabellunna kènto, sabellunna èwâjibhaghi pasa bulân Ramadan, nèka bâdâ pasa. Namong bânnè bulân Ramadan. Èngghi lambâ' sè èwâjibhaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pasa 10 Muharram. Arè Asyura. Nèka lambâ' sè èwâjibhaghi sabellun bulân Ramadan. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi sareng para sahabat è Mekkah bân 2 taon è Madinah, apasa wâjib pasa Asyura. Èngghi, baru ollè 2 taon pas toron parènta pasa bulân Ramadan. Maka pasa Asyura èsonnataghi bi' Kanjeng Nabbhi. Sapa sè apasa'a, yâ torè. Sapa sè lo' apasa'a, yâ torè. Pasa Asyura tangghâl 10 bulân Muharram. Namong Kanjeng Nabbhi lo' toman tinggal dâ' ka, èngghi. Pasa Asyura bulân Muharram kènto, meskipun bâdâ pasa bulân Ramadan. Wa shamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'a sinin. Bân apasa dâ' bulân Ramadan pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'a sinin, 9 taon. Karna Kanjeng Nabbhi sanga kalè Ramadan pas sèdhâ. Èngghi. Èwâjibhaghi neng Madinah ollè 2 taon, 9 taon Kanjeng Nabbhi sempat nyapo' pasa è bulân Ramadan. Èngghi, wa Ramadanu min ramidha idza ihtaraqa. Dhinèng lafal Ramadan panèka èpondhut dâri fi'il madhi ramidha. Idza ihtaraqa bilâ, èngghi bilâ taobbhâr. Ponapa bhârâng? Syai'. Èngghi, Ramadan nèka ma'na kebakaran. Èngghi. La yansarifu lil alamiyyati bi ziyadatil alif wan nun. Ta' narèma tanwin ponapa Ramadan, karna nyama bân tambâna alif nun. Nyama mon abentuk alif nun, nèka adâ' tanwinna neng Arab. Utsman. Bânnè Utsmanun, Utsmanu. Èngghi. Utsman. Nèka jhughân Ramadan. Nyamana bhârâng, nyamana bulân, nyamana orèng. Mon abhunto alif nun, lo' tanwin. Summiya bidzalika imma lirtimadihim fihi min harril ju'. Ènyamaè ponapa bulân Ramadan kalabân ka'dissa' nyama, anojjhun. Karna panassa orèng-orèng kabbhi sè apasa, fihi dâlem bulân Ramadan, min harril ju', dâri panassa lapar. Èkoca' bulân panas samangkèn, bulân kebakaran. Anapa? Karna orèng tabung tabakar kabbhi kalabân apa? Kalabân apasa. Aw lirtimadidz dzunubi fih, otabâ karna tobhârrâ dhusa fihi dâlem bulân Ramadan. Otabâ karna bânnya'na dhusa sè èkosok bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem bulân Ramadan, sehingga bulân Ramadan èkoca' bulân kebakaran. Bânnè kebakaran tabu' sè lapar, tapè kebakaran dhusa sè èobbhâr bi' Allah. Èngghi. Orèng kor apasa, èsapora dhusana bi' Pangèran. Makè lo' atobhât. Dâ' remma sè lo' èsapora. Wa nafasuhu tasbih, dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Kor apasa ongghu, nyabâna èrèkan subhanallah bi' Pangèran. Dhâddhi lakar samangkèn bânnya' dhusa sè èsapora. Qauluhu tabaraka wa ta'ala, èngghi. Dhinèng dhâbuna Allah tabaraka wa ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum." Eh, orèng bânnya' sè iman kabbhi èfardhuwaghi. Èngghi. Alaikum attas sampèyan kabbhi. Ai furida alaikum. Teggessa èfardhuwaghi alaikum attas sampèyan kabbhi. Dhâddhi kutiba ma'na furida, ma'na èfardhuwaghi. Èngghi. Dhâri kataba jhughân bisa ma'na nolès, kataba jhughân bisa ma'na fardhu. Èngghi. Kitab bisa ma'na kewajiban, jhughân kitab jhughân bisa ma'na tolèsan. Kataba Zaidun, nolès Zaid. Èngghi. Nèka kutiba ma'na èfardhuwaghi, kataba. Kewajiban. Mangkana èkoca' shalawat maktubah. Bhâjâng sè èfardhuwaghi. Bhâjâng lèma' èkoca' shalatun maktubatun. Maktubah ma'na mafrudhah, bânnè ètolès. Èngghi. Kataba ma'na duwâ', èngghi. As-siyamu ponapa pasa? Ai siyamu Ramadan. Teggessa pasa bulân Ramadan. Wal kafu fi qaulihi ta'ala kama kutiba fi maudhi nasbin. Dhinèng kaf è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala kama kutiba, panèka è dâlem kennengngan nasab ala na'ti atas sèfat. Ai kitaban kama kutiba. Teggessa kalabân kewajiban sè akadhi sè èwâjibhaghi alal ladzina min qablikum, atas orèng-orèng bânnya' dâri sabellum sampèyan kabbhi. Dhâddhi, fardhona bulân pasa Ramadan dâ' ka ommat Muhammad, anèka padâ sè èwâjibhaghi, padâ bi' dâ' ka pasa sè èwâjibhaghi dâ' ka para ommat-ommat lambâ'. Èngghi. Minal anbiya'i wal umami min ladun Adam alaihissalam. Di pambârâmpan anbiya bân pambârâmpan ommat dâri sajjhegghâ Nabbhi Adam alaihissalam. Dhâddhi, pasa ka'dinto ibadah kona. Molaè zaman Nabbhi Adam la èwâjibhaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' dâpa' dâ' ommat Muhammad. Èngghi. Èngghi. Wa hikmatut tasybih ta'kidul hukmi. Dhinèng hikmatta nyaropa'aghi panèka makowat hokom. Anapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mè' ghi' madâ'âghi bi' kewajiban sè lambâ'? Èngghi. Orèng-orèng mukmin, ommat Muhammad, èwâjibhaghi dâ' dhibi'na kabbhi, atas dhibi'na kabbhi pasa bulân Ramadan. Padâ bi' ommat-ommat lambâ'. Mè' ghi' conto'aghi dâ' ommat lambâ'. Ka'dinto kèng malè sajân makowat. Artèna Pangèran nerrangngaghi dâ' kaulâ bi' sampèyan, bânnè kakè malolo sè èwâjibhaghi apasa bi' sèngko'. Ommat lambâ' jhughân, dâri pentingnga pasa, dâri kowadda pasa, dâri istimewana pasa, èwâjibhaghi kèya bi' engko' dâ' ommat-ommat lambâ'. Èngghi, wat tasalli li ibadihi, bân, èngghi. At-tasalli, atoro'. Èngghi, li ibadihi, atau masabbhâr. At-tasalli, masabbhâr li ibadihi, èngghi, dâ' ka kabulâna Allah. Allah masabbhâr. Engko' wâjibhaghi dâ' kakè pasa bulân Ramadan, padâ bi' ommat-ommat lambâ' padâ èwâjibhaghi bi' engko'. Jhâ' rang-morèng, ayo apasa dhibi'na kabbhi pasabbhâr. Nèka sè maksod. Haitsu akhbarahum, sakèrana ngabhârraghi Allah dâ' ka ommat Muhammad, bi anna siyama alladzi katabahu alaihim, qad katabahu sabiqan ala ghairihim. Kalabân songghuna pasa alladzi kang pasa sè èwâjibhaghi Allah dâ' ka pasa alaihim atas ommat Muhammad, panèka ongghu-ongghu èwâjibhaghi Allah dâ' ka pasa sabiqan è lambâ' ala ghairihim atas laèn ommat Muhammad. Fa innat ta'assiya fit tasawi. Karna songghuna at-ta'assi atoro', èngghi. Èngghi, atoro', mon tasalli, asabbhâr ghellâ'. Malè sajân sabbhâr sè apasa, bânnè kèng ommat Muhammad malolo, tapè ommat sè lambâ' jhughân èwâjibhaghi. Fa innat ta'assi, nèka ta'assi atoro', fit tasawi panèka è dâlem padâ. Dhâddhi malè atoro' dâ' ommat lambâ', ommat lambâ' bânnya' sukses lèbât ibadah pasa, taqwa dâ' Allah. Maka malè atoro' ommat Muhammad dâ' ka ommat-ommat lambâ'. Mangkana ommat Muhammad èsabâ'i budiyân apa? Ma'lè langsung onèng contona, napa sè bhâghus bân sè jhubâ'. Ommat lambâ' sè bhâghus malè èkala' bi' ommat Muhammad. Ommat lambâ' sè jhubâ' malè èjhâuwin sareng ommat Muhammad. Mangkana sabâ' dibudhi bi' Pangèran ommat Muhammad. Malè sajân lengkap hokom, malè sajân lengkap syarè'atta, malè sajân lengkap ghânjhârân bân keistimewaan ètèmbhâng ommat-ommat sè lambâ'. Napa kabhâghusân-kabhâghusân ommat molaè zaman Nabbhi Adam sampè' arè kiamat èkollè bi' ommat Muhammad. Napa kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè toman terjadi, èsèksa, dhusa rajâ, kalakowan nèka èjhâuwin bi' ommat Muhammad. Kan ampon bâdâ buktèna sè è adâ' lambâ'. Oke, nèka ommat Muhammad. Oke. Oke. Tasliyah. Nèka tarètan bi' ta'ziyah. Tasliyah nèka masabbhâr. Ta'ziyah jhughân napa ta'ziyah? Ta'ziyah. Ta'ziyah jhâ' ka mayyit kan iku, mon bâdâ kapatèyan èsonnataghi ta'ziyah, masabbhâr kaluwargana mayyit. Ta'ziyah bi' tasliyah nèka padâ ma'nana. Masabbhâr. Coma ta'ziyah khusus mayyit. Mon tasliyah lo' kodhu mayyit. Orèng kamalèngan, èentarèn. Nèka tasliyah nyamana. Sabbhâr, Kè, la bânnè rejekkèna kakè. Dâ' polè ikhlas dâ' ka Allah. Kakè makè rang-morèng asalla la èlang pèssèna bâgi, ghi' ollè dhusa dâri Pangèran. Masabbhâr. Nèka tasliyah, masabbhâr orèng kalabân cobâ. Nèka tasliyah. La mon cobâ kènto' mayyit, èkoca' ta'ziyah. Mon bânnè mayyit, èkoca' tasliyah. Tabra'an, ka atabâ entar dâ' tatangghâna sè tabra'an, sè sakè', sè kamalèngan. Nèka tasliyah. Mon entar dâ' ka tatangghâna sè kapatèyan, èkoca' ta'ziyah nèka. Nèka masabbhâr. Dhâddhi Pangèran masabbhâr dâ' kaulâ bi' sampèyan lèbât pasa. Lapar lakar, sengka lakar. Kèng dina, masabbhâr. Lambâ' ommat lambâ' jhughân padâ lapar. Padâ èfardhuwaghi bi' sèngko'. Nèka sè maksod. Oke. Qala syair, adhâbu sè syair, "Fama yabkuna misla akhi walakin u'azzin nafsa fihi bit ta'assi. Walaula kathratul bakina hawli ala ikhwanihim laqataltu nafsi." Oke. "Fama yabkuna," maka ta' nangès orèng-orèng bânnya' misla akhi, sabhândhing tarètan dân kaulâ. "Walakin u'azzin nafsa fihi bit ta'assi." Tapèna, masabbhâr dân kaulâ dâ' ka abâ' fihi èlem tarètan. Oke. Èlem tarètan bit ta'assi kalabân atoro'. "Falaula kathratul bakin," maka jhâ' sakèng tadâ' bânnya'na orèng-orèng sè nangès, hawli, sekitar dân kaulâ, ala ikhwanihim, atas tan-tarètanna orèng-orèng bânnya', laqataltu nafsi, yèktè matè'è dân kaulâ dâ' ka abâ' dân kaulâ. Nèka sya'iran, èngghi, abhânta masalah kasabbhârân kènto' jhughân bisa ètoro'. Èngghi. Dhâddhi, mon ommat lambâ' sabbhâr, èparèngana pasa bi' Pangèran. Dâ' nèka jhughân kaulâ bi' sampèyan kodhu sabbhâr. Èngghi. Atoro', èpasabbhâr, malè atoro' dâ' orèng sè sabbhâr. Anèka sya'iran nèka dâ' nèka jhughân. Èngghi. Orèng kapatèyan tarètan. Èngghi. Kèng, karna orèng bânnya' sè nangès, kèng sakadâr nangès, maka engko' atoro' dâ' orèng sè kèng sakadâr nangès. Jhâ' sakèng engko' lo' kèng atoro' orèng sè sabbhâr kèng sakadâr nangès ghellâ', jhâ' non engko' bunuh diri, dârina èman dâ' tang tarètan. Nèka kèng sya'iran, nèka bisa jadi sya'iran nèka sya'iran orèng jahiliyah. Tapi sya'iran zaman lambâ' nèka kèng coma aberri' buktè bahwa èlem Arab nèka bâdâ buktè dâlem lèbât syair orèng-orèng Arab. Nèka napa nèka? Èngghi bâdâ orèng kapatèyan tarètanna, èngghi bân èsandhâ' bi' tatangghâna. Tatangghâna sabbhâr kabbhi dâ' orèng sè matè tarètanna kènto. Kèng coma nangès. Engko' atoro' adâ' ka orèng sè sabbhâr nangès malolo. Mungkin lo' abhânta kèng coma, èngghi, malolo kèng bâr-nyabbhârraghi engko' kapatèyan tarètan bunuh diri bânnè kèng sakadâr nangès. Dhâddhi, orèng atoro' dâ' ka orèng laèn dâlem bab kasabbhârân nèka bâdâ, molaè lambâ'. Nèka sya'iran. Èngghi. Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkana aberri' nèka bentuk, bârâmpan bentuk kalam Arab. Nèka napa mè' madâteng sya'iran? Kèyaè kènto. Karna Qur'an kalam Arab. Neng Arab bâdâ bentuk nèka malarasa Qur'an. Malarasa Qur'an. Anapa rahasiana Allah Subhanahu wa Ta'ala mè' adhâbu, mè' nyinggung, "Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum." Rèng ommat Muhammad, èwâjibhâghi dâ' dhibi'in kabbhi pasa bulân Ramadan. Sè padâ bi' ommat lambâ' bi' engko' marè la'an èfardhuwâghi dâ' ommat sabellunna bâ'na kabbhi. Bânnè kakè malolo sè wâjib apasa. Nèka rahasiana. Kèng malè ommat Muhammad atoro' dâ' ka sabbhârrâ ommat lambâ'. Semangat alaksana'aghi pasa. Orèng lambâ' sukses. Ommat-ommat para anbiya apasa. Dâ'emma ommat Muhammad lo' bisa sukses. Nèka uslub, èkoca' cara untuk masabbhâr orèng laèn kalabân mangungkit sejarah. Kè, masabbhâr kakè. Asakola pabhendher. Karna emma' kakè sabbhâr. Emma' kakè lambâ', engko' tang kanca bi' emma' kakè lambâ' sakolaan. Palèng sabbhâr dâlem masalah sakola ajhâr emma' kakè. Èungkit sejarah, malè ana' ghellâ' lebbi semangat. Dhâddhi, mon kaulâ andi' ana' kanca, èngghi, kanca kaulâ, teppa' ngajhi lambâ', teppa' ngasakola, pènter, bân sabbhâr dâlem ajhâr. Jelas kaulâ entar dâ' ana'. Sabbhâr kakè. Capai cita-citana, karna emma' bâ'na lambâ' sabbhâr. Napa mè' ngungkit emma', carètana emma'? Malè ana' ghellâ' bisa atoro' dâ' ka sejarah. Nah, nèka jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlem awâjibhâghin pasa, nangghâghin pasa ngungkit dâ' ka sejarah ommat lambâ' sè sukses apasa. Sukses apa? Apasa. Malè sabbhâr. Karna sabbhâr kènto bisa jadi kèng ro'-noro'. Buktèna, dâlem syi'ran Arab, syi'ran Arab, bâdâ orèng sè asyi'ran kapatèyan tarètan. Todus dâ' orèng. Orèng laèn sabbhâr tang alè' matè, masa engko' lo' sabbhâr? Mungkin abhânta, sakèng lo' abhânta orèng sè bânnya' sabbhâr, èngghi engko' dârina èman dâ' tang alè' masè bunuh diri kèya. Dâri èman dâ' tang tarètan. Tapè orèng sabbhâr, orèng laèn sabbhâr, apa polè engko' lo' sabbhâr. Dhâddhi atoro' ka sènè. Dhâddhi ka uslub. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi nèka dâlem Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron bilisanin Arabiyyin. Noro' carana orèng Arab sè abhânta. Orèng Arab sè abhânta untuk masabbhâr orèng laèn dâlem ngalaksana'aghi tugas, kadhâng nèndhâ ka orèng laèn. Allah manèndhâ ommat Muhammad dâ' ka ommat lambâ' sè sabbhâr dâlem bab pasa. Nèka Qur'an malarat, yâ. Qur'an. Mangkana jhâ' èngghi bi' ulama èmufakatin lo' ollè ma'naèn Qur'an kecuali orèng sè dâlem bhâsa Arab. Dâlem bhâsa Arab. Èngghi. "La'allakum tattaqun," sopajâ dhâddhi kabbhi panèka takwa kabbhi. Èngghi, takwa ko napa? Takwa maksud aghâbây bâtes, aghâbây paghâr. Èngghi, tattaqun aghâbây perisai, aghâbây pertahanan sampèyan kabbhi. Al-ma'asi dâ' ka maksiat. "Fa inna shauma yaksiru syahwata allati hiya mabda'uha." Karna songghuna pasa panèka mecca dâ' ka syahwat, allati syahwat, dhinèng syahwat panèka awwala maksiat. Èngghi. Dhâddhi pasa kènto bisa ajurus mamatè dâ' ka syahwat. Sè kèma syahwat kènto lakar la sombher maksiat. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng Qur'an, orèng sè apasa bisa jhâu dâri maksiat. Kor apasa kalabân bhendher. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama fi sahih. Dhâbu sè Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadhi bhârâng sè tep dâlem kitab sahih, "Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati' fa alaihi bis shaum, fa innahu lahu wija'." Sè orèng sè kellar dâri sampèyan kabbhi dâ' ka biaya, biaya akabin, biaya ngèngonè, falyatazawwaj, maka sopajâ akabina. Fa innahu aghaddu lil basar, karna songghuna parkabinan panèka lebbi mameddem dâ' ka socca. Lo' lerek dâ' ka bhârâng sè èharamaghi. Wa ahsanu lil farj, bân lebbi ajâgâ dâ' ka farji, dâ' ka malowan. Wa man lam yastati' fa alaihi bis shaum. Kènè pasèra orèng sè ta' kellar pasèra orèng, maka attas orèng kalabân pasa, maka attas orèng ponapa pasa. Fa innahu lahu wija', karna songghuna pasa lahu dâ' ka orèng wija', panèka, napa panèka pertahanan. Oke. Ya, ternyata orèng sè terro jhâu dâri maksiat syahwat, nèka soro apasa. Oke. Fi qouli ta'ala, "La'allakum tattaqun," bayanun li hikmatis shaumi wa sirrihi. Bân dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "La'allakum tattaqun," dhinèng katerrangan dâ' hikmatta pasa bân rahasiana pasa. Wal ma'na anna Allah Ta'ala innama syara'a li ibadihi shauma liyu'ahhiluhum bidzalika ila taqwahu allati hiya imtithalu ma'muratihi wajtinabu manhiyatihi. Nah, dhinèng ma'na panèka songghuna Allah Ta'ala panèka pastèna nyarèta'aghi dâ' kabulâna Allah Ta'ala dâ' ka pasa, liyu'ahhilahum, sopajâ maahli. Oke. Maahli pasal Allah dâ' kabulâ, kalabân karo pasa, ila taqwahu, dâ' taqwa dâ' ka Allah, allati kan taqwa, ilaihi taqwa, panèka atoro' parèntana Allah, bân ajhâuwin larang Allah. Dhâddhi, pasa kènto èkabâlâ bi' Pangèran, bisa maahli. Oke, sampèyan bisa ahli taqwa. Ahli ko maksudnya siap untuk takwa. Mon pasa èlakonè kalabân bhendher, pasa ongghu. Sè koca' pasa ngorangè, bânnè nambâ. Lah, samangkèn bânnya' orèng nambâ. Oke, nasè'na jhân nambâ, caona jhân nambâ, aèngnga jhân nambâ. Oke, adâ' bhidhâna bi' luar pasa, pasa. Samangkèn pasa kodhu ngorangè. Lesso, kodhu paya, kodhu ngantok, kodhu korangè tèdung. Mangka satengnga dhi du'ana ulama, "Ya Allah, Parna'aghi dhân kaulâ neng dâlem bulân Ramadan kalabân bi qillatit ta'am wa qillatin naum. Kalabân sakonè' dhâ'ârân bân sakonè' tèdung. Dhâddhi mon kaulâ èngghi neng, alhamdulillah, kaulâ hatam pabârâmpa kalè nèka neng Mekkah, selama pas bâdâ è Mekkah lambâ'. Sadhâjâ para ulama maos nèka, hatam. Kol bârâmpa ngajhi? Ngatello', kol 2. Kaulâ biyasana èngghi lakar la, biyasana mangkat dâri ka Masjidil Haram, èngghi. Mon bisa kadhâng abhuka Masjidil Haram. Mara abhuka tarawih. Mara tarawih, marè sampai mangkèn kol 10.30 atau kol 11. Mara ghâpanèka ngajhi dâ' ka para. Bârâ lobâr kol 2, ngatello' lobâr. Palèman ka compo', asaor. Èngghi. Mon ghi' lagghu biyasana kaulâ umroh. Ghi' lagghu umroh. Karena hajjana umroh neng bulân Ramadan, ghânjhârânna padâ bi' ghânjhârân hajji. Marè, èngghi, marè umroh, marè, èngghi, sekitar kol 9, kol 10, atau bahkan kol 10.30, para' dhuhur, tèdung sakejjhâ'. Èngghi. Kol 2 jâgâ pon, maca Qur'an, asar, terros ngambâ' bhuka, bhuka polè. Lha, nèka terros. Tèdung bâri' sèyang. Èngghi. Malem nèka lo' tèdung, lo' sempat tèdung. Sè ngajhi bân sè atrawè lè' Masjidil Haram. Alhamdulillah nèka. Dhâddhi nèka pasa. Dhâddhi pasa mon lakar ghellâ' bisa kellar, kon lakar ghellâ' ngorangè dâ' ka tèdung, ngorangè dâ' ka dhâ'âr. Èngghi. Karena èngghi, bisa ma'ahli dâ' ka taqwa. Wa bidzalika yadkhulul mukallaf fi zumratis su'ada. Bân kalabân karo pasa, èngghi, atau kalabân karo taqwa, maso' pasèra orèng mukallaf è dâlem golongan orèng-orèng sè ontong. Wa yaqumu bi awfari nasibin fil hayati, bân ajumennengngaghi kalabân palèng sampornana bâgiyân dâlem odi'. Wa ya'malu li sa'adatid darain, bân ngalakonè dâ' ka kaontongan dâlem duwâ', dâlem dhunnya bân akhèrat. Waffaqanallahu ta'ala lidzalika bimannihi wa karamihi, amin. Mandhâr aparèng taufik kakellaran dâ' san kaulâ kabbhi pasèra Allah Ta'ala dâ' ka sepput kalabân paparèng Allah wa karamihi bân lambhâng Allah. Amin ya rabbal alamin. Ayyaman mansubun fi'lin mudmarin taqdiruhu sumu ayyaman. Dhinèng ayyaman panèka panasab kalabân fi'il sè èsempen, yang taqdir fi'il panèka sumu ayyaman. Apasa dhibi' kabbhi ayyaman dâ' pan-bârâmpan arè. Ma'dudatin sè èbitong, ay muaqqatatin, teggessa èbâktoèn, bi adadin ma'lumin kalabân bitongan sè èkonè'è, ay qalaila teggessa sakonè'. Fa innal qalila yu'addu addan, karna songghuna sakonè' panèka èbitong kalabân bitongan. Arè sè bisa èbitong. Arè sè bisa èbitong. Èngghi, bhârâng sè bânnya' nèka bhârâng sè lo' bisa èbitong. Mon ghi' bisa èbitong nèka bhârâng sakonè'. Dan nèka jhughân arèna pasa, sakonè'. Mon ghi' bisa èbitong. Èngghi. Wal katsiru yuhalu hailan. Dhinèng sè bânnya' panèka ètotta' kalabân totta'an. Èngghi. Mon bhârâng notta' kakanan sampèyan ngallè kakanan dâri bak dâ' pèrèng, tong-sèttong berarti nèka ghi' bisa èbitong. Èngghi. Mon la ètotta' kè sè bherrâs, jhâghung, ghi-bigiyân, nèka bhuru lo' bisa èbitong. Nèka rèng Arab. Èngghi. Wal muradu biha Ramadan. Dhinèng sè èkarebbhâghi biha kalabân arè panèka Ramadan. Fa yakunu qad akhbarallahu awwalan annahu qad kataba alaina siyam, tsumma bayyanahu biqaulihi azza wa jalla ayyaman ma'dudat. Maka bâdâ ongghu-ongghu ngabhârraghi pasèra Allah Ta'ala awwalan è partama. Songghuna Allah panèka ongghu ngawâjibhâghi attas dhân kaulâ kabbhi dâ' ka pasa. Pangèran dhâbuwâghi wajib pasa. Èngghi, bân Pangèran pas masabbhâr. Èngghi, tsumma bayyanahu, maka pas nerrangaghi Allah dâ' ka pasa, biqauli, kalabân dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala azza wa jal. Alè'na maha tèngghi bân maha molja, ayyaman ma'dudat, è pan-bârâmpan arè sè kennèng bitong. Sakonè', tsumma bayyana al-asbab allati tubihu lil mukallafi an yuftira biqaulihi, maka nerrangaghi pasèra Allah Ta'ala dâ' pan-bârâmpan sabâb, allati kang sabâb sè ngollèyaghi ponapa sabâb dâ' orèng mukallaf arep moka. Biqauli kalabân dhâbuna Allah, "Faman kana minkum." Maka dhinèng pasèra orèng sè bâdâ orèng minkum dâri sampèyan kabbhi, hina syuhudi Ramadan. È nalèka nyaksè'è Ramadan, dâlem bulân Ramadan, maridon panèka ghering, songkan, ay maradon, tegessa ghering, ya'suru alaihi shaumu ma'ahu, sè malarat alaihi attas orèng ponapa apasa ma'ahu sarta orèng, kama yu'dzinu bihi qauluhu ta'ala, akadhi sè aparèng onèng bi kalabân bhârâng. Pasal ponapa dhâbuna Allah Ta'ala, "Yuridu bikumul yusra." Ngarepin, ngasokanè pasal Allah Ta'ala bikum sampèyan kabbhi, al-yusra, ghâmpangan. Dhâddhi ghering sè masyaqqat, bânnè sadhâjâna ghering. Kèng ghering, kèng loka ghering, pas moka lo' ollè. Nèka ghering sè bisa sampè' masyaqqat, sampè' lo', napa, sampè' anglo. Mungkin sampè' atau bahaya sareng dokter. Nèka mangkèn urus dâ' ka dokter. Mungkin dokter koca' bahaya, tambah sakè', tambah lemah, atau bisa urusan dâ' ka nyabâ, dâ' ka kanker penyakit, mungkin sampèyan ollè moka. Mungkin. Aw ala safarin, atau atas perjalanan, ay musafiran, safaran tuqsaru fis sholatu, fa aftar. Tegessa musafir, Musafaron kalabân parjhâlânan. Sè èpandhâ' fi dâlem parjhâlânan ponapa bhâjâng. Fa aftara maka mokka' orèng, fa iddatun maka dhinèng bitongan. Ai fa alaihi iddatu ma aftara. Teggessa maka wajib atas orèng dhinèng bitong bhârâng sè mokka' sè orèng min ayyamin ukhar, pabârâmpan arè sè laèn, yasumuha badalahu. Apasa orèng dâ' ka arè badalahu èghântèna bulân Ramadan. Lo' anapa? Mon songkan atabâ jhâlânan, mokka'. Bahkan nèka makè lo'-anglo. Makè lo' paya. Ajhâlânan. Samangkèn la lo' padâ bi' lambâ' sè nompa' onta, nompa' jhârân. Samangkèn nompa' bis, nompa' napa pesawat, bahkan bâdâ AC neng jhâlân. Tapè salama parjhâlânan sampèyan dâpa' dâ' ka pandâ' bhâjâng 82 kilo ka attas ollè mokka'. Kabennangan bân kamora'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè penting jhâlân ghellâ' mangkat sebelum sobbhu dâri kampong. Dâri kampong keluar kodhu sebelum sobbhu. Oke. Qala al-Imam Abu Abdillah Al-Qurtubi fil Jami' li Ahkamil Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala.